Hodi. %99% da je šakal, prošao mi 2 puta na 10 metara i čujem puca i čujem kako hoda i ne vidim ga. I sad je probio skroz iza leđa. Vratit će pored vode, sam stoji tu. Ja sam na nasipu, idem dole ka čeki da ne izbije napolje. Video sam da ga vraćaju, jesi ga dobio, nisi? Di da stanem? Dobro, ej.
Izgleda je pao. A? Izgleda je pao, rekao. Pa sad se vraća ka tebi. Nije na rupama, istero ga je još dole, do čistih topola. I tu je stao negdje pre kanala. Evo idem ja brdom, prema njemu. Tam dole šakal. Ajde, ako ga ne nađeš, doću ja. Daj, kaži nam jedan. Baba. Baba. Atrás, acá, que tenemos casi. Eto ga. Tu je našao spas. Pazi, možda ima još koji.
Di si ti ho dovuto palakir? Ajde, ja sam stao na rupama ovdje. Ćao.
Istere u Bagremići, vjetara Karavanj. Karavanj. Bagremićima sad izašao Kerko Čeke, tamo sad ušao. Pa Ravnjanske Čeke u Bagremićima, jedna jedina čeka koja ima u polovi. I otera dole, ja ga ne čujem da goni, ali izašao Ker. Pa sad mi jasno, sad je gonio ušao. Sad je prešao nasip. Da izlazim i ja onda.
Bravo, Cico! Dai. Dai, cari. Vai, cari. Bravo, Cico. Dai, cari. No, cari. No. Bravo, Cico. Bravo, Cicicciu. Bravo. Bravo. Oddio, cari. No. Ora, Cico. Dai, cari, ne? Dai, cari. Bravo, Cico. Dobro, ne diraj, cari. Bravo. Bravo, lepi. Žinko. Bravo. Bravo.